Didokkon natuatua, andor halumpang ma inna tu togu ni titi, andor halumpang ma inna tu togu ni titi, andor halumpang ma inna tu togu ni titi, andor ni horong ma tu togu ni horong. Jadi horas ma tondi madingin di ho laengku, songon i do didok ison. Jadi, ima tutu. Didokkon natuatua. Di angka natuatua laengku da, i do. Tangkas ma ninna Purba, tangkasan ma Angkola, tangkas ma ho maduma, tangkas ma ho mamora, dung sahat borungkon parumaenmuna, sihuntujual ma sihuntuampang di hamu saluhutna keluarga ni Simanullang. Jadi on pe, ia tobok do hata di hamuna, tobok ma tua, tobok hasangapon, on tu ginjang nari, boti ma. Baen hamu musik i. Angka na naeng pasahat ulos sian hita Hasibuan, standby dison. Angka na naeng pasahat ulos sian hita Hasibuan, standby dison. Mauliate ma di Tuhan, di ulaonta di bagasan sadari on, di naung sahat pasupasu ni Tuhanta tu borunami dohot helanami. Marhite i ma ito, di bagasan tingki on, pasahatonnami ma ulos sihuntiampang, ulos na ganjang sitorop rambu. Tung songon dia pe na boi tarpasahat hami, las ma rohamu manjalo. Jalo hamu ma pasupasu sian Debata tu angka ari na naeng ro. Alani i amang parmusiknami, baen hamu ma musik i asa hupasahat hami ulos. Ia, di hamu namborunami, dison tutu ro do hami hulahulamu marga Hasibuan pasahathon ulos siganjang rambu. Pintanta ma antong tu Amanta Debata, asa anggiat tong torop maribur angka pomparanta. Ulos na ganjang ma on, asa anggiat tong dapot siganjang ni umur di hita. Asa sahat ni solu sahat tu bontean, sahat ulos sian hami marga Hasibuan, sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan. Boti ma, parmusiknami, baen hamu musik na hombar tusi. Mansai patah ate amangboru ate. Jadi sisada tangiang ma hita, ia dung tauduron nangkin borunami na gabe parumaenmuna, ianakkonmuna na gabe helanami, ba tangiang ma, sitangiangan ma hita tutu, asa ganjang ma barita gabe, ganjang ma barita las ni roha sibegeonta sianakkonta tu joloan ni on pasahaton ni Amanta na martua Debata. Amangboru, namboru, di las ni rohanami, di hami ro pasahathon ulos tu hamuna, las ma rohamuna amangboru ate, marolopolop ma tondimuna, ba sidohononnami sahat ma songon hata ni situatua, andor hadumpang ma baen togutogu ni lombu, andor hatiti baen togutogu ni horbo. Nangnak saur matua ma amangborungku, patogutogu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Asa sahat ni solu ma sahat tu bontean. Ia dung taudurhon nangkin ianakkonta tu bagas joro ni Tuhanta i manjalo pamasumasuon sian naposona i, sahat saluhutna leleng mangolu, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Boti ma, mauliate. Emma tutu, raja nami.